hoa tata a Newt rāua ko Hipi me te pīwari hoki! Tikina he wūru hipi, ā, kia auaha hoki te mahi toi! Anei ngā rauemi, He pepa kāri mā, he wūru whero, karaka, kōwhai, kakariki, kikorangi me te mā, he taetae peita, he kāpia, kutikuti, pene rākau, he pōro ngohengohe, ā, he whatu tākaro. Tāngia he kapua ki te kāri mā, ā, tapatapahia mā te kutikuti. Kutingia he paku hōripi ki ngā tahataha o te kapua. Nā, herengia te wūru mā ki te kapua, ā, tākaia huri rauna nei. Herengia ki ngā hōripi kia tau ai. Nā, tapahia te wūru, herengia ki muri rānō i te kapua kia papai rawa ngā pito. Ka wani kē! Ināianei, hangaia he kōpere. Tapahia he kāri kia āhua poto i te roanga o te kapua. Tapahia kia whā ngā aho wūru, kia 60 henemita te roa o ia aho kano. Ināianei, herengia ngā aho kano ki te pepa māro. Tāponatia kia kikī. Nā, whakapiringia te pepa māro ki te take o te kapua mā te kāpia. Ā, waihangatia he kanohi hari ki te kapua. Kia auaha te mahi! Kei a koe te tikanga e hoa mā! Whakaatu mai tō mahi! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.